Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 36 leh 37 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw 13 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ pawˆ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ meuˇ peˇ venˇ hpawˇ lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ geh teˇ pawˆ k'ai taˉ jaw ve yoˬ. Meuˇ peˇ venˇ hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇ puˇ lonˉ mvuhˇ miˬ k'oˆ ve teˇ taw lehˬ, hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ, gaˬ taˆ gaˬ yaꞈ naˉ jaˇ leh, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lo kaꞈ vuiˇ jaˇ ve pa taw, teˇ sha g'uˇ maˇ heˆ k'o teˇ nyi g'a k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ taˉ leh, Shiˍ hkaꞈ k'oˆ ve hk'aˆ hk'aw lo tawˆ la leh, Hpaˉ moˍ k'oˆ ve hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, lawˬ k'aˉ teˇ maˬ htaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ e ve pa taw, ngaˬ hui awˬ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Hpaˉ moˍ k'oˆ ve hk'aˆ awˬ lo k'ai tuˬ k'o, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh teˇ taw k'awꞈ taˆ e sheˍ htaˇ, yaꞈ k'aw hteˇ taˆ e ve law. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ chaw gaˬ taˉ lonˉ g'awˬ cawˬ taˆ leh nawˇ hk'aw teˇ taw gaˬ ve le. Aˬ laˬ hk'e hawˆ la paˇ neˇ teˇ taw gaˬ htaˇ, oˇ yaꞈ k'aw maˇ heˆ law mehˍ, yaꞈ law mehˍ k'oˆ ve. Chi pa taw, pawˆ mawˇ lawˬ k'aˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e leh, teꞈ co paˇ yaꞈ k'aw cawˇ kuiˬ awˬ k'awꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hui suh laˇ yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ hk'aw leh, hkui sheh saiˍ kehˍ pfuhˇ htiˍ a ve pa taw, hkui caˆ naˍ ve pa taw, gaˬ yaꞈ yaꞈ e ve yaˇ, gaˬ taˆ taˆ e ve yaˇ hpehꞈ kaꞈ, liꞈ kuiˉ e te leh, tiˍ jehˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˉ moˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yaꞈ k'aw hk'aˆ jaˇ lo le, hk'aˆ jaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ heh te caˇ ve law. Teˇ naꞈ vuiˇ suhˍ yaꞈ k'aw cawˇ leh k'oꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ chi, heh hk'aw lo aˉ hpehˇ teˇ hpaˍ ca hpfuhˆ caˇ ve, hpfuhˆ caˇ leh aˉ hpehˇ shiˍ shaˉ leh oˇ yaꞈ k'aw hpui teh laˇ ve, aˉ hpehˇ shiˍ maˇ caˇ peuˬ a ve teˇ hkoˇ teˇ hkoˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hkoˇ a ve teˇ hpaˍ leh, aˉ hpehˇ shiˍ shaˉ teh laˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo aˉ hpehˇ shiˍ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve na e ve, nyi ma sha ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai aˉ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw awˬ pon dawˇ nyi leh te teh laˇ ve pa taw, g'a caˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ paˉ awˬ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ juˇ to chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ nyi awˬ nyi taˇ kawꞈ leh g'a k'ai ve, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ kaˍ lehˉ lo g'a haˉ ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ gaˬ k'o, iˉ kaˆ hk'oꞈ tiˍ te teh aˉ laˇ ve, vaˇ tcuhˉ tawˆ leh iˉ kaˆ nyiˇ dawˬ tuˬ te teh aˉ laˇ ve, leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ te teh aˉ laˇ ve, leh suhˆ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'e muꞈ hk'oꞈ teˇ hpaˍ, caˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ keu teh ve taˍ leh haˉ kuiˬ teˇ hpaˍ te a k'o, maˇ te luˬ haˉ naˉ. Behˇ k'o behˇ ve ceh yuˬ baˬ leh oˇ te teh aˉ laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ laˬ ve awˬ pon, sha tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, jehˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, te caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te teh aˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu teˇ paˉ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw juˇ to chehˇ ve awˬ htaˇ chi hk'e te ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ te teh aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ coˬ tcuhˉ aˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chaw ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te teh haˉ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve pa taw suh la paˇ neˇ. Oˇ ve htaꞈ yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'ai ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve maˇ ga piˇ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve maˇ ga piˇ htawˇ, tanˇ kaˍ ca te k'ai ve k'oˆ loˬ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh taˍ ve htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ hk'aw leh ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-oˆ. Nehˬ maˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ te teh taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ te teh taˉ piˇ g'a ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ co-e htaˇ chi hk'e ceh te taˉ g'a k'o, ngaˬ hui co-e htaˇ aꞈ kehˉ uiˍ chaweh te k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ ve htaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve, chaw ceuˬ chaw hk'euˇ chi awˬ hk'aw leh teˇ co-e aꞈ kehˉ teˇ co-e mvuh la htaˇ, chaw chi awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ g'a ve, shu htaꞈ te teh piˇ taˉ g'a ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve chaw hk'awˇ dawˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ mehˆ k'o ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nyi taˍ ve, maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ taw taw gaˬ k'o ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ la tuˬ yoˬ, chaw hk'awˇ htaꞈ hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ a ve kaꞈ, chaw hk'awˇ dawˆ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˉ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve lehˬ, maˇ ponˬ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Hpu taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Maˇ hpuˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a hpuˇ tuˬ cawˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a ve ceh teˇ meh a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Nawˬ hk'aˬ ma paw sha, nawˬ hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ, nawˬ hk'aˬ ma ceuˬ hk'aˬ ma puiˉ leh nawˬ daꞈ ve hk'aˬ ma te taˍ kaꞈ, nawˬ htaꞈ cawˇ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ tuˬ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ laˇ, nyiˇ g'aˇ laˇ, shehˆ g'aˇ laˇ nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ hkaˆ leh g'aꞈ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve chaw k'oˆ ve chaw ponˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ te taˍ kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yaꞈ meuˇ ca piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le. Chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, chaw hk'awˇ yawˇ pfuhˇ k'ai taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ lu yuˬ tuˬ jaˆ nyi a ve chaw cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ htaꞈ yuˬ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ leh shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ miˬ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ miˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ miˬ, ngaˬ hui geh ca geuˇ la miˬ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ, paw hkuˇ maˇ k'oˆ, Leˍviˆ chaw maˇ k'oˆ, mawˬ a ve kaꞈ maˇ ga piˇ, maˇ mawˬ pawehˇ te hpaw-e piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ ca nyi la ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ ga laˇ ve le? Ngaˬ naˬ ve kaꞈ suh laˇ yoˬ. Ngaˬ tuꞈ ve kaꞈ suh laˇ yoˬ. Chi hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'aˬ ma tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu leh a yeˇ maˇ taˍ ve chaw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a yeˇ taˍ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Nawˬ htaꞈ k'oˆ pehˇ leh taˍ nehˬ leh venˇbaˆ taˍ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve hk'a lehˬ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ leh yaꞈ meuˇ ca laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o leuˇ k'ai ve chaw yaˇ k'oˆ chi a shu yawˇ law yaw tiˉ dawˇ nyi k'ai ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ shu leuˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ a mehˍ. Chi hk'e ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui tuꞈ la hkanˍ la htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ k'ai leh ga piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw naˬ, chaw hk'awˇ dawˆ teh leh naˬ zaꞈ ve maˇ k'o k'aw pe ve, k'aw ca ve hk'e le hpehꞈ ve, mawˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Yawˇ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ maˇ ga piˇ. A leˍ ve chaw lehˬ, bon kanˉ te paˍ leh ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve maˇ ga piˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ, yawˇ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve, yawˇ hui htaꞈ canˇ ve chaw hpehꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ga piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui dawˇ law ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ law law e ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, ngaˬ hui nyi maˇ g'a g'a e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh teˇ maˬ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shu tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve chaw kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, shu luˬ tuˬ te ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ca taw shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa leh chaw awˬ suhˉ maˇ peˍ ceh ceh tiˉ k'o, ga piˇ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chaw cawˬ la tuˬ haˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, ga piˇ ve laꞈ sheh chi teˇ maˬ chi tawˆ la tuˬ yoˬ. Ca taw oˇ hk'e le tawˆ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve law. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, haꞈ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ taˇ fuiˍ, chaw ceuˬ taˇ pehˍ, oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ kaꞈ taˇ fuiˍ, awˬ htaiˍ mvuh ve, paw sha ve, awˬ htaiˍ nehˬ ve, haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve, maˍ sha ve, maˍ haˍ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ nyi, veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˇ nyi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ taˇ nyi, chaw ceuˬ kaꞈ taˇ nyi, oˉ k'oˍ peu ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ kaꞈ taˇ nyi, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi leh haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te haꞈ ve nyi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ ve nyi ma oˇ teˇ maˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ 5 hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ Yeˍsuˆ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pa hkanˍ suh tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ. A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ g'a k'o, ponˬ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui daꞈ ve ceuˬ ve maˇ nyi G'uiˬsha haꞈ ve tiˉ shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e le chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le ve haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ la tuˬ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve ceh teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve ceh ceh ga piˇ ve laꞈ sheh awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a dawˇ nyi leh shu ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ taˍ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ lawn htaꞈ kaꞈ shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 6 nyiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi piˇ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˉ lawˉ peu loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ g'a cawˇ ve, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peu g'a yuˬ baˬ tuˬ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ yuˬ baˬ g'a htaˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, after you, after you, nawˬ peuˬ htaˇ hehꞈ, daꞈ ve awˬ bon g'a kuiˬ awˬ k'o, nawˬ awˉ lawˉ ngaˬ g'uˇ suhˍ huˉ leh, nawˬ awˉ lawˉ ngaˬ g'uˇ suhˍ huˉ leh leuˆ yuˬ, nawˬ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ, nawˬ awˉ lawˉ caˆ. Awˬ bon g'a kuiˬ awˬ k'o shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peu shu g'uˇ suhˍ te ve chaw, chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hkaoˍmonˇ chi ve hk'a peuˬ htaꞈ yuˬ a k'o, Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo meuꞈ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ veh yuˬ-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ laˬ tuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon miˬguiˬ hk'awꞈ cawˬ-e tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ veh uiˍ jaˇ ve pa taw hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ yaꞈ daꞈ ve, maˇ te caˇ peuˬ kaꞈ yawˇ veh teh ve, veh teh ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon maˇ dawˇ nyi. Suhˆ cehˬ hk'a peuˬ kaꞈ htu baˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ yaˇ co-e tuˬ co awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chi pa taw leh ngaˬ hui ga piˇ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chi lehˬ, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve hk'e le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ laˬ tuˬ ve, teˇ co-e ve chaw awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui chi ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ taˇ leuˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ, shu awˬ pon, chaw chi ma ma ve awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi k'o teˇ pawˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ve teˇ maˬ ceh tiˉ te, teˇ hk'awꞈ k'o 365 nyi cawˬ ve pa taw, 365 maˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ca leuˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, oˇ k'o ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ ngaˬ hui te-a ve awˬ bon chi ve awˬ hk'aw leh, maˇ zuhꞈ k'oˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve awˬ pon yaꞈ k'aw duˇ pawˍ piˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo coˬ tcuhˉ piˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ tcuhˉ keu piˇ ve, kanˉ chi chaw yaˇ awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon te piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ yawˇ maˇ k'a ceˇ, ngaˬ hui ve awˬ bon chi zuhꞈ muiˉ maˇ k'a tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ nyi le le daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon ceh daꞈ jaˇ ve, yehˬ daꞈ jaˇ ve, mawˇ daꞈ jaˇ ve, kanˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te taˉ ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te teh taˉ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te teh taˉ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ ga piˇ ve laꞈ sheh awˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh lehˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve laꞈ sheh yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ, shu geh lo yuˬ ve laꞈ sheh maˇ heˆ, shu htaꞈ piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ a yiˇ maˇ taˍ laˇ ve chaw htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yuˬ ve chaw maˇ heˆ leh, piˇ ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve hk'e, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve nyi ma g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ law htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, shu law htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh shu awˬ pon dawˇ nyi chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve hk'e le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh lehˬ, ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te leh ga piˇ ve laꞈ sheh awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve k'o htawˇ, ngaˬ hui lehˬ ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve k'o, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leunˇ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh lehˬ, yuˬ ve laꞈ sheh maˇ heˆ, ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh ha k'aˉ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ, yaꞈ nyi hawˇ tuˬ cawˬ ve mawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ hawˇ peuˬ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ca tuˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ pon te tuˬ cawˬ ve htaꞈ jeˬ maˇ cha ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve pa taw g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ pawˆ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw yuˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ sheˍ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a gu chehˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te naˬ htawˇ G'uiˬsha maˇ gu na g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ puiˉ ve tehꞈ dawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ vuiˬ lawˬ tcuh laˇ ve ponˬ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve piˇ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ kaˬ lo hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ geh cuˇ k'ai ve awˬ meꞈ uiˍ ve ngaˬ k'o suhˍ sheˍ ve, ngaˬ co ha teˇ nyi le luˬ chehˇ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ lo yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve, bon uiˍ Jawˇmawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ k'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve. A g'uiˬ a cawˬ cawˬ awˬ meꞈ uiˍ ve yawˇ awˬ pa chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ bon lawˬ hpehꞈ ve, yawˇ geh awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, yawˇ geh chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ k'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve. Mvuhˇ naw shiˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, yawˇ geh juˇ k'ai htaˇ awˬ meꞈ uiˍ ve, yawˇ awˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ hpaw k'ai taˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh chehˇ htaˇ hk'a htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve, co co yaˇ k'awꞈ k'oˆ awˬ meꞈ uiˍ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh cawˬ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ k'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ,